تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Хьеший, шу дерриге марша догӀийла, веза хила волчу АллахӀ Дала Къуръан лерам беш, Къуръан сий деш йолуш йолу хӀокху мажлисанна АллахӀ Дала беркат дойла вайна. Умматана Дала фарз кифаят дина тӀедиллина ду Къуръан дагахь Ӏамош нах хилар. Тахана 336, 336 архьа Къуръан эскар ду-кх ахь кечдина арахоьцуш тахана. Ма доккха ниӀмат ду хӀара. Диканца тешалла дойла хьуна, Рамзан-Хьаьжа. Абу ХӀурайрат дийцина-кх, Дела реза хила цунна, пайхамара элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀу долчу къематдийнахь хьафиз махьшаре вогӀур ву хьуна. Оцу Къуръано Деле дехар дийр ду, везан Дела, хӀара хьафиз кечвехьа аьлла. Лераман и корона коьрта туьллур ю цунна. ТӀаккха эр ду Къуръано: «Вай везан Дела, кхин сов ваккхахь, кхин кечвехьа иза». Лераман хаза духар Дала тӀедохуьйтур ду цунна. ТӀаккха эр ду оцу Къуръано: «Ай везан Дела, реза хилахь цунна», аьлла. «فيرضى عنه», и АллахӀ Дела реза хир ву-кх цунна. ТӀаккха, Рамзан-Хьаьжа, хӀара эскар кхана догӀу долчу къематдийнахь АллахӀ Дала ша реза ву хӀокхарна аьлча, оцу кхиъна волуш волу хьо, и АллахӀ Дела, Дала мукъ лахь, реза хир ву хьуна. И бу Ахьмад-Хьаьжин некъ, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цунна. И бу-кх Рамзан-Хьаьжа дӀакхоьхьуш болуш болу шайн ден сийлахь некъ. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болчу цӀена хьадисехь вайна хьан ма кхаччаларе аьлла-кх цо. Хьо ислам динахь хаза некъ юкъабаьккхина хила волуш волчу стаганна, и некъ юкъабаккхарна, и некъ цунна дӀакхехьарна, оцу нахана хуьлуш йолу ял цунна хир ю боху. Вай мехкан нана Аймани-Хьаьжа, Дала Ӏалашйойла иза, хӀара хьафизаш, хӀара хьуьжарш хьаелчхьана, хӀокхеран дегнаш хьоьстуш, кхарна тоьлларг даарш, маларш, ахчанца массо а агӀор, Меднис, Зарганс, цара массара а иштта вай махкана тӀера сагӀина олий, дукха сагӀанаш кхетта кхара хьафиз школашка. Салам марша ду, шаьрий марша ду, Дала вай лелош шен дуьхьа хьалийтойла, бакъала бакъдолуш тахана, вай тахана даккхийдеш. Уггаре вай даккхийдеш долу дукха догӀана. Тахана вай вовшахкхетар. Ахь селхана ойла йича, хӀинца вай чохь долу хӀара маьждиг долу меттиг, хӀора буьйсанна догӀана, леташ нах болуш, молуш нах болуш, уггаре догӀана. Вон меттиг карийта аьлча, хӀокху Шелахь уггаре вон меттиг хилла меттиг ю хӀара догӀана. Дала шена лиъча догӀана, хазйина, тайина, шена уггаре дукха везаш волу пайхамар, Делан салам-маршалла догӀана, цӀарах маьждиг а дина, вай, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бо, шу кегий долуш, шу дай-наноша шу хьуьжаре дӀа а делла, аша хьегна долу къа кхана догӀу къематдийнахь шуна шайна а карор ду, шу дай-наношна а карор ду, Дала мукъ лахь, тхайна а карор дац те бохуш, сатуьйсуш ду оха догӀана. Ас шуьга дехар до догӀана, шаьш Къуръан деш мел дӀалуш догӀана, даккха шаьш ламаз дечий догӀана, Деле вай юьхьӀаьржа лардар, даккха бусалба дин вай пайде хилар, бусалба дин паргӀатдаккхар, Мухьаммад уммат догӀана барт болуш хилийта дехар дар, доӀа дар Деле догӀана. Аша дина доӀанна Дала жоп лур ду. 1800 сов хьафиз бохург доккха хӀума ду, дуьххьара и хьуьжар дӀайоьллучу хенахь, и муха хир ду те бохуш, тӀаккха цигара таджикаш балийна догӀана. Уьш догӀана бераш вовшах тоьхна, Ӏамалур дуй те, Ӏемар дуй те бохуш, цхьа шеконна чохь болуш болх догӀана. ДӀаболийнера догӀана, кхечу пачхьалкхашкахь догӀана, хьафизаш гур вайна бу бохуш, уьш гичий вайна, цунна мара эклур вац те бохуш догӀана, сатуьйсуш дара вай, тахана вайна юкъахь Дала оццул доккха беркат дина догӀана. Дала барт цхьаъ болуш, тӀаьхье беркате йолуш, кхин эзарнашкахь вай догӀана хьафизаш кхиош, хӀора доьзалехь Къуръан, суннат, шариӀат, тӀарикъат, марзо чӀагӀъеш дахар бай вай Дала аьтто бар ма-сийра. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе Къуръан доьссинчу хенахь, и Къуръан боккха болла хиларна, вега а ваша чу вена, хорш ен. Шен тӀе хӀума тасса ша дӀахьулве боху. Кхечанхьа боху Дала, хӀара Къуръан оха доссийна хиллехьара цхьана боккхачу лам тӀе, и лам гур ма бара хьуна, ай пайхамар, иккхина дӀабоьдуш, хьесталуш гур ма бара хьуна шена. Ма боккха боху боху ша шуна тӀедоссина долу Къуръан боху маьӀна ду цуьнан. Ма боккха боху боху Дала, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Дала даржехь лакха а воккхийла иза. Цунна а, окху вай паччахьна Рамзан-Хьаьжина а Дала дина долуш долу дика, ма доккха хӀума ду, оцу тайпана тавфикъ далар, ийман далар, деналла далар, хьекъал далар. Дала къастийна волчунна Дала и дерриге дӀалокху. Къаста а вой, лакха а воккхий, дика белхаш шегара хьа а балуьйтуш. ХӀара мел болуш болу дика болх, хӀара анвараш, хӀара серлонаш, хӀара Делан хусамаш Къуръан, Къуръан Ӏамош йолу хьуьжарш, Ӏилма Ӏамош йолу хьуьжарш, яра берриге а хӀара дика болх шего гучубаккхар. Дала къастийна-кх шу, Рамзан-Хьаьжа, йоккха майда ма ю аша ехнарг, кхин йоккхагӀа яккха йиш йоцуш. Делан Элчан къамелехь дена, Ӏалайхиссалату вассалам, виъ саг къовсалур ву ялсаманин неӀарш тӀекхаьчча. Ӏелим саг а, гӀазотехь велларг а, хьаж къобал хилларг а, комаьрша саг а. Церан дов къастаде аьлла, Дала Жабраил-малик дохуьйтур ду, Делан салам хийла цунна, гӀазотехь веллачуьнга, хьажал динчуьнга шинге а хоттур ду боху. Ши-ши хьалхачо хӀунда гӀерта? Хьажал къобал хилла ву ша, гӀазотехь велла ву ша. Ткъа ши-шинна ял хьаийцира эр ду боху. Мила вара шинна довзийтинарг аьлла? Ӏелим саг вара эр ду боху. Ӏелим саге хоттур ду тӀаккха, хьо хӀунда гӀерта хьалхачо аьлла. Ша ма Делан Ӏилма а Ӏамадина, Къуръан, суннат, оцу Ӏилманца Ӏамал хилла ваха гӀерта ша аьлча, бакъду хӀинца ша Ӏамийна долуш долу хӀара Ӏилма, хӀара Къуръан, хӀара дин шега Ӏамалур ма дацара, шех хӀара хир а ма вацара, комаьрша саг ца хиллехь. Оцу виъанах Дала комаьрша саг хьалхавоккхур бу. Кхузахь комаьршо хилла ца Ӏа, кхузахь маьршо яккхар юкъадогӀу, кхузахь аьтту бар юкъадогӀу, кхузахь гӀо дар юкъадогӀу. ХӀара болх бан инзаре гӀирс беза, гӀо деза. ХӀумма а далур дац вайга, вайна тӀехӀоьттина да ца хилча. Дала дика да велла-кх вайна окху вайн махкана. Вай хӀумма а ца баьхча а, веза хилла волу Дела-м Ахьмад-Хьаьжина, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, хьуна тептарш тӀе дӀаяздойтуш Ӏаш ву. Дала диканехь сов воккхийла, беркатехь сов воккхийла. Дала даимана могуш волуш, ка йолуш, шен малайкийн эскаршца го бина, эвлаяийн орца тӀелаттош, коьртехь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан шапаӀат даимана тӀеделхош, Дала Ӏалашвина беркате лелавойла хьо. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا مضيئا كالنجوم تألقا وتمثل